Halo teman-teman, jumpa lagi dengan channel Mari Main. Kali ini kita akan main sambil bersih-bersih ya. Tapi sebelum kita mulai, seperti biasa, jangan lupa teman-teman sekalian untuk subscribe, like, dan bunyikan tanda loncengnya. Tonton videonya sampai habis ya. Let's go, kita mulai. Halo teman-teman, kali ini acaranya main dan bersih-bersih. Yuk kita lihat ada apa aja ini teman-teman. Apa ini? Oh, bulldozer. Kita taruh meja dulu ya. Kita cek ada apa lagi. Wah, ada belko. Kita taruh sini lagi ya. Ada truk tangki, warnanya biru teman-teman. Taruh sini lagi yuk. Apa ini merah ini? Wah, besar sekali. Oh, truk pemadam. Besar sekali ya teman-teman. Wah, kita taruh meja semua dulu ya. 1, 2, 3, 4. Oke, kita bersihkan 4 mainan ini. Yuk kita siapkan alatnya. Ada kuas, ini ada lap teman-teman. Kita taruh sini semua dulu ya. Untuk yuk kita mulai. Yuk kita pinggirkan dulu. Kita mulai satu-satu. Truk pemadam kita pinggirkan dulu, truk tangki kita pinggirkan dulu, sama belkonya kita juga pinggirkan dulu. Kita mulai dari bulldozer teman-teman. Nah ini namanya bulldozer. Kita pakai kuas dulu ya, kita bersihin. Sampai bersih ya. Jangan lupa bagian bawahnya juga teman-teman untuk dibersihkan. Jadi semua bersih. Bulldozer ini teman-teman bisa ditemui kalau kita pergi ke konstruksi kayak gitu ya, pembangunan gedung atau mungkin pembangunan jalan gitu juga ada teman-teman. Dia buat ngeruk tanah, dorong tanah kayak gitu biar rata. Terus kita lap juga ya biar tambah bersih. Semua dilap biar debu-debunya hilang. Kita kuas lagi teman-teman, mana yang sekiranya masih kotor. Cek semua ya teman-teman, dari roda, dari depan, dari belakang, dari atas, dari bawah. Jadi biar benar-benar bersih mainan kita. Nah, sudah
Udah bersih kan? Kita pinggirkan dulu. Selanjutnya belko. Kita bersihkan dari kepala mobilnya ya teman-teman. Pakai kuas dulu, baru setelah itu bisa dilap biar tambah bersih mainannya. Jangan lupa yang depan, yang belakang, yang bawah juga, bawah mainannya. Nah, lihat kan? Masih banyak yang kotor di bawahnya. Kita kuas-kuas dulu biar bersih. Pakai lap juga ya, biar tambah bersih. Pastikan lagi bagian-bagian dalam-dalam mainannya supaya bersih. Kalau belum bersih, kita pakai kuas biar terjangkau untuk yang dalam-dalamnya, kotorannya itu ya teman-teman. Sudah bersih. Oke, kita pinggirkan dulu. Selanjutnya, oh, truk tangki. Ini kayaknya sudah bersih teman-teman. Jadi cuman disikat-sikat, dikuas-kuas aja sebisanya sih. Ya, kita lap-lap biar tambah bersih. Sudah ya. Oke, bersih. Bersihkan. Pinggirkan dulu ya. Selanjutnya, wah, ini yang paling besar, truk pemadam warna merah. Kita bersihin ya. Ini bersih sekali, rodanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita bersihin ya, kita kuas-kuas. Jadi kita pakai kuas itu biar kotoran-kotoran yang ada di dalam-dalam itu biar terjangkau, biar ikut bersih sekalian. Begitu teman-teman, baru kita lap. Jadi bersihnya itu kinclong, bersih maksimal. Teman-teman coba deh di rumah, pasti bisa bersih-bersih sendiri gini. Bersihin. Oh, ini ada bagian anak tangga buat kalau menjangkau tempat-tempat tinggi gitu, pakai tangga ini. Bersihin ya sampai bersih. Dilap ya, setelah dikuas dilap biar bersih, biar menggilap mainannya teman-teman.
dilap dari depan, belakang, atas, bawah, semuanya ya. Mana yang kotor itu dilap. Pastikan teman-teman bagian bawah mainannya juga bersih. Jadi jangan yang kelihatan aja, yang bagian bawah juga dibersihkan ya. Bagaimana teman-teman sekalian? Seru kan? Bersih-bersih mainan sendiri. Jadi, selain bisa bantu orang tua, bersih-bersih mainan sendiri ini biar awet mainan dari teman-teman. Sekian dulu ya. Kapan-kapan kita teruskan lagi main-mainnya. Eits, jangan lupa. Ayo, iya, subscribe, like, dan bunyikan tanda loncengnya ya teman-teman. Terima kasih teman-teman. Sampai jumpa lagi.